Memang tidur ngorok ini sering terjadi di masyarakat ya. Kita harus tahu dulu penyebabnya apa kalau sampai tidur ngorok. Ngorok itu terjadi karena sumbatan di aluran pernapasan dengan segala penyebab. Bisa karena faktor kegemukan. Jadi orang gemuk itu kadang-kadang cenderung ngorok. Bisa juga karena salah tidurnya. Jadi mungkin gara-gara dia telentang sehingga lidahnya jatuh ke sini. Makanya kenapa tidur miring ke kanan itu bagus mencegah ngorok supaya lidahnya tidak jatuh. Nah, bisa juga karena penyakit misalnya seperti amandel. Amandel itu juga bisa menyebabkan tidurnya ngorok karena dia tersumbat itu. Nah, jadi diketahui dulu penyebabnya. Artinya untuk mengurangi ngorok, miringkan ke kanan sebenarnya. Tapi kalau gemuk ya kurusin dulu lah, gitu ya pasti ya. Kalau amandel kempeskan amandelnya terlebih dahulu, gitu ya. Maka itu kenapa Islam sangat tidak merekomendasikan tidur telentang, apalagi tengkurap. Bahkan ada hadisnya Allah tidak menyukai orang yang tidur tengkurap gitu ya, karena membebani daya kerja jantung dan paru gitu ya. Kalau telentang tadi dikhawatirkan lidah jatuh ke daerah pangkal tenggorok yang menyebabkan timbulnya stridor atau misalnya menyebabkan timbulnya ngorok berkelanjutan. Makanya kenapa untuk mencegah ngorok tidurkan miring ke kanan. Jadi itu sambil diketahui dulu penyebabnya apa.